не е мене греб си шум школачка на Косово, да си пошихни на пропабит мијан гадите джет арсимтар со шка кан дюорте пара. Кркесат си дијет, ато катар кркесат че јам параштвор. Да, ја като му то шихни да кукеми лян че ти ет презент, да те шофни се пршка јеми кто катар кркесат кресоре те збашкот. Те цилите да колективи им и пркра, да кркојма ато те збатохан.